Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih hnoi norm video naaiv se dongh janx nyei 4 hlaax 25, 2026 wuov hnoi ziux daaih. Naaiv se yiem dangc cengx nyaanh nyei biauv oc. Mienh muoz mbuo yietc zungv gapv jienv tengx ninh heuc wuonh ndoh suiz oc. Ih hnoi daaih taux naaiv yiem dauh pong youv doic nyei biauv dangc cengx nyaanh, la'haiz mv buatc ninh aqv. Ninh suiv jiex naaiv daaih yiem naaiv dorngx dauh yaac oc, mienh muoz gaax naaiv. Ninh biauv faaux naaiv jiex mbong hlang nyei, yiem njiec naaiv Oroville. Duqv maengx deix hlauv longx dingc aqv, mienh muoz. Nzueic dingc aqv, jienv mingh mangc mi'aqv. Mingh aamx ninh mbuo doic. Zoux gong waac diev daaih aamx deix ninh mbuo dorngx dauh bun ninh mbuo haaix daaih taux dorngx nyei, ziouc lengh dauh. Mbuo siou hoc nzuqc naaiv, douz siou yiem ndau jiex daaih. Ninh mbuo naaiv ginv caux korngc. Mbic mbic oc. Ninh lorz buatc ninh muoc nor. Muoc jiex laanh. Zaih nqa'haav naaiv. Meih mbungv. Deix. Mienh muoz mangc gaax, ndau nyungc ga'naaiv nor, yie laaic duqv gorngv jai zaangc nor mv zeiz, nzueic gorngv heuc Guinea nor oc. Wuov, nzueic gorngv gu'nyuoz. Mbuo zoux daaih hitv deix mbuo nyanc duqv. Deix naaiv mbiauz, baeqc deix naaiv mbiauz. Mv deix jaa-korngc aqv, ninh mbuo maeqv ziangh mbuoqc jaa-korngc aqv, maeqv daaih nor hlo nyei. Zoux i hengx haaix dauh nyanc camv, ndaamv camv, nyanc daaih ndaamv yietc i hengx. Yietc norm mingh oc, haaix nor. Orv, ninh mbuo qongx gong nyei oc. Bangc bangc nyei. Nqaatv wuov ngongh mbuoqc nor maah. Nzuqc ndorngv deix dien mingh, naaiv dorc sen taan. Mv dauh mv baac gaatv ngongh mbuoqc. Gaatv ngongh mbuoqc daaih. Zoux sen nor haaix daaih ndau wuov, zoux birthday loh. Birthday zoux lai mienh muoz jienh hov, ninh mbuo ndorm daaih nziouv gorx. Mv daaih naaiv nzioux nzuqc naaiv taux daaih. Nzioux nzuqc, tan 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 nyei nzioux duqv nzioux zung mi'aqv. Nzioux duqv i zung mi'aqv loh. Wuov daaih zauc, daaih nduov ziqv orv nor. Nzueic gorx mv deix douz-taanx naaiv. Mv gaengh naaic benx douz-taanx, douz-hiaangx haic. Naaiv nduov nziaaux buonc mingh mv bung, huaav deix gorngv sioux haic ninh mbuo nor. Mv deix gorngv sioux haic nor ninh mbuo gorngv. Mv deix naaiv dapv hnaangx oc, ninh mbuo camv dauh nyei oc. A'ndorm ninh mbuo dapv nduov hnaangx, hnaangx zaangc. Ninh mbuo dapv hnaangx ziqv. Naaiv hitv naaiv ninh mbuo dapv hnaangx ziqv yaac ndorm ninh mbuo dapv duqv nduov wuov yietc igloo naaiv mbiauz-gux, hnaangx zaangh jieqv, pau-bouh nyungc hitv deix naaiv hnaangx ziqv hnangv oc. Deix naaiv ninh mbuo broccoli ninh mbuo zengc daaih. Hitv deix ninh mbuo zoux nduov wuov lai-zorc fai opv fai naaiv mbuo ninh mbuo fiev ziangx deix daaih caauv fai. Caeng naaiv nduov wuov kaux-soiv torng oc. Mv dauh lorz ga'naaiv zong dorng, zoux dorng sopc. Deix da'bouc gaatv. Ziqv orv lorh naaiv. Naaiv dorc naaiv ziqv orv. Norm naaiv nongc Janx-Meigaa nyei. Norm nongc Janx-Meigaa nyei nduov wuov ziqv orv piaeng wuov nor ninh mbuo ganh buov daaih nzauc daaih. Siang-da'nzauc. Dauh zouv nduov wuov, zouv haaix nyungc caeng naaiv? Naaiv wuov, zouv wuov domh komx nor. Domh komx nor. Domh komx oc. Domh komx. Zouv wuov ngongh nyei jaang qangx naaiv. Mv deix naaiv a'ndorm ninh mbuo dorh ziangx mingh, mv deix naaiv daaih ninh mbuo gaatv daaih nongv sen fai. Ninh mbuo lorz duqv buatc gong zoux. Ov, naaiv gu'nyuoz mv baac mienh camv nyei oc. Yietc dauh yietc nyungc, yietc dauh nyungc zoux. Mv huav deix ninh mbuo opv lai. Caeng naaiv opv nduov wuov broccoli. Mv caeng naaiv ninh mbuo caauv njiec. Naaiv ninh mbuo opv daaih hnangv nor oc. Ninh biouv. Ov, mangc gaax zuonc nyungc naaiv ninh gorngv. Ov, biouv zinh hnangv nor. Ov, gaax nyungc caeng naaiv yie mv gaengh buatc jiex, gauh buatc ninh mbuo longc. Naaiv gitv oc. Naaiv gitv haic. Ov, naaiv ninh mbuo longc zinh wuov ziux biouv oc, naaiv zinh daaih hnangv nor naaiv. Zinh daaih yie mbuo hoqc gong ndaangc hnangv. Hoqc gong. Gong daaih mangc, mv doic nyanc. Nyanc kuv lorqc. Ov, ih ninh mbuo daaih fietv fanh ziu. Huaav deix i dauh gaatv. Yie ziux loz-nyaam la'haiz mv buatc loz-nyaam. Yie, loz-nyaam gorngv yie yiem go taux ndaangc ninh, ninh yiem fatv taux nqa'haav nor ninh gorngv. Ciouv sen naaiv. Naaiv gorngv i nzormc naaiv, nzormc naaiv i mbuo yaac mv biangc nor oc. Liuz ih zanc naaiv, duqv zanc ciouv jienv naaiv, mbiaac caux im nor. Ninh mbuo zoux lai mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo zuqc zoux i bunh. Nyanc duqv mbiaac, nyanc duqv im, deix nyanc mv duqv. Ih hitv ninh mbuo gaatv dungz nyei orv, ndorm gaatv dungz nyei orv. Gu'nyuoz mv baac mienh camv nyei oc, mv bung biauv aqv. Naaiv yietc dauh yietc nyuoz daaih nyungc zoux. Dauh nduov gaatv daaih zoux wuov dungz nyei sen beiv. O, deix i dauh seng-seng naaiv ninh mbuo qouv norm waac nor. Cingx ninh mbuo qouv duqv nzormc daaih, yie mbuo qouv duqv bun daaih mbuo nyanc nzengc aqv. Qouv bun naaiv nzueic gauh ziex nyungc sic nyei. O, mienh muoz, lauh haic mv daaih nyungc dorngx aqv. Cuotv naaiv daaih haaix yaauc nyei oc. Naaiv yie caux Zaih, yie mbuo i dauh Zaih. Cuotv naaiv Bản Nóc daaih yiem cengx nyei dorngx. Daaih mangc ninh nyei mbiauh njang nor ninh gorngv, wuov ndau wuov, naaiv maaih dien ndoqv nor yaauc nyei ndau naaiv. O, norm ziuv yaac maaih. O, naaiv gengh yaauc camv oc, mienh muoz. Dorngx laangh tauv qiex haiz fong nzengc mi'aqv. Yaauc dingc loh. Mangc ga'naaiv, hlauv nzueic gau. O, dauh yaauc nyei. O, naaic ndoqv njiec ndau ninh zaeqv daaih orqc. O, zuqc mbuoqc an jienv naaiv benx mbiauh njang nyei. O, naaiv nyei hnoi duqv mbiungc hlo gau ga'naaiv. Loz. O, naaiv gengh ndoqv liuz ninh zaeqv daaih liuz zoux dien njang norm dorngx, dien daaih maaih ndoqv jiex njiec nyei orqc. O, naaiv mangc, mangc mv buatc mbiauz naaiv. Ninh gorngv mbuox yie zorqv ga'naaiv daaih uix naaiv mbiauz cuotv nor, ninh gorngv. Yangh naaiv cuotv ndiev mingh wuov mienh muoz. Mbiauh njang naaiv wuom nzang deix nyei. Naaiv oc, naaiv ninh zuqc koi jienv naaiv buo wuom njiec oc. Se gorngv wuom duqv mbiungc ziouc nor, mv njiec naaiv haih yiem ndau nyei. O, gengh orqc. O, ndie bieqc daaih naaiv mbiauz daic. O, yie naaiv, nyungc ga'naaiv naaiv yaauc naaiv mbiauz bingx naaiv gu'nyuoz naaiv maah. Naaiv gengh mv buatc mbiauz naaiv. Yangh cingx ninh gorngv mbiauz dorh ga'naaiv uix naaiv buatc nor ninh gorngv. O, mbiauz sopv maaih wuom-jauv yiem naaiv daaih. Ih zanc maaih wuom njiec wuov, wuom zoux zoux njiec daaih ga'ndiev mienh muoz. Bieqc naaiv gu'nyuoz mbiauh njang mingh. Faaux jiex jangv nyei, yaauc nyei. Mangc gaax ninh ndau jangv gau, luoqc diqc camv gau ndau. Maaih hlauv nyei naaic gu'nyuoz. O, yie mbuo i dauh njiec naaiv daaih yangh jauv. Wuov grape, so grape. Duqv gaam dueiv. Yie naaiv zanc spring zuqc lamh baac corc cuotv biangh camv ga'naaiv mienh muoz ga'ndiev. Yie cuotv maengx biangh nzueic hoz. Yaauc nyei. Fresh air, fresh air, สดชื่น nor, ndorm zanc naaiv. Tauv qiex haih yaauc nyei njiec naaiv daaih. Fong nyei, biangh nzueic gau ndau, buangv nzueic mienh muoz. Mienh muoz mangc ga'naaiv. Biangh nzueic ga'naaiv taux zanc mangc gaengh ziangx oc. Yangh nyei. Baac duqv hiuv ga'naaiv biangh bei mv nangc hiuv mv baac nzueic gau mienh muoz, hitv naaiv ninh gaengh nangc nqoi ndongc haaix. Camv dingc loh. Jangv gau taux huaav ngaanc bung. Mienh muoz mangc ga'naaiv gamh-ziec gaam naaiv. Gamh-ziec daaih gaam lorqc, gorngv dorngc mingh gamh-ziec mau aqv. Naaiv daaih mv zeiz gamh-ziec mau mv baac lorqc naaiv. O, gamh-ziec camv hoz nor. Naaiv, gimh biouv yaac maaih mienh muoz. Guai biangh njaaux njaaux nyei. O, nziex hnoi naaiv cuotv camv dingc lorqc, gauh wuov biangh camv gorngv. Gorngv hnyouv ga'naaiv biouv nor naaiv, mbai mortc. Mbuo deic-bung gorngv se forng ndiangx. Forng ndiangx. O, biouv gaam nyei oc. Aav lamh hnangv blackberry nor mienh muoz. Ga'naaiv gitv ga'naaiv. Zuqc gaeqv norm seix gaax. Gaam nyei orqc qaqv. Organic. An ndie an nyungc. Liuz mbuo zungv mv naaic ziouv mbuo qaqv gaeqv nor nyanc. Naaiv mbuo bieqc nyei gaeqv nor mv hiuv orqc. Nzunc ninh hiuv loh. Naaiv laaic duqv haaix dauh naaiv? Hoz naaic. Gorngv hoz naaic hnangv deix orqc. Ziangh yaac daaih. Meih naaiv go nyei naaic? O, go deix oc, lorz hnyouv duqv buangh maah oc. Nduov deix naaiv, diuh orv, dorh sioux deix nyei oc. Sioux nziaaux buonc zuqc mingh huaav bung. O, mienh muoz, naaiv hlauv nzueic gorx naaiv. Ngoi yangh nyei. Hlauv gox mv baac ngoi yangh nyei nzueic gorx ndau. Yangh maaih mbiec. Mbuo deix mienh naaic daaih zoux hnyouv naaic, mienh mbuo cingx guangc mingh. Zoux gong gorqv ndongc naaiv nzengc. Meih mingh zoux gong gorqv nzengc. Yie mv zoux gong nyei mienh, yie zoux gong gorqv. Yie haiz ninh kungx caux ndiev ninh laangz mienh, mv caux yie laangz mienh. Hnangv naaiv mbaeqc jienv ndau tengx duqv deix nyei nziaaux aqv. Tengx duqv nyei. Ok, longx haic, longx haic, longx haic. Yie mbuo mv baac cuotv naang aqv loh, mv zuqc. Yiem, yiem nyei, yiem nzauh nzauh. Yie gorngv jangx dorn gauh kouv nyei. Zeiz laac, yie agree gorngv jaav nziaauc mbuo sieqv dorn gengh tongx nimc dingc laac kouv. Dorh fu'jueiv, maaih fu'jueiv nduoh haaix nyiec yaac mv deix sic oc. Yie daaih zuqc aengx dorh, gengh kouv nyei lorqc. Gengh, that's why I respect for women. Yietv deix betv naanc, nzuonx daaih maaih cuotv ov, nzuonx daaih heuc jiex daaih yietv daaih nyeic, banh cie nzuonx daaih njiec weic nzuonx daaih laengz jiex, nzuonx daaih guaih cuotv, guaih cuotv ninh cuotv deix betv naanc, guaih cuotv wuonh bouh baengc bouh haau mbienc, gorngv guaih cuotv gorngv wuov daaih hen lorqc zuqc jiem in fiuv hen lorqc zuqc jiem muz buix, guaih cuotv gorngv henh douc gong henh douc mouh, guaih cuotv gorngv mongc dongh mv gitv mbeix dongh mv leic, caa dauh baac hiz cunx douc baac haengh oc, guaih cuotv gorngv wuov norm zinh nziouv hmuangx, gorngv wuov mv gitv mv leic nor haaix tengx ninh mbuo guaih cuotv, guaih cuotv wuonh bouh baengc bouh, gorngv cuotv deix betv naanc, gorngv cuotv deix betv naanc yietc fei gueix liouh linh baengc dinc, yietv deix guaih cuotv, yietc deix guaih cuotv, cuotv deix betv naanc, guaih cuotv tong taux ninh mbuo bouh cai i mienh zaangh liouh oc. Dongh naaic gorngv wuov bungx deix bungx naanc nyanc zinh baeqc beiv liemh linh ziouc hlaax ziouc benx ziangh zinh baeqc beiv hiemx sum ziouc hlaax ziouc benx ziangh zinh baeqc beiv ziangh daengh ziouc hlaax ziouc benx nyanc daengh. Hlaax duqv yietc kuaaiv i kuaaiv yiem jin, gorngv cien waangh fingx jiex mbuo deic gorngv wuov deic dangv yiem nzaangc sou jiex, mbuo feix koiv luangh hungh, buov baac ngaanc wuonh, buov baac mbic wuonh, buov baac haaux wuonh, buov baac lov wuonh. Naaiv se zeiz ndau wuov cengx nyei family oc, ninh nyei sieqv lo, ninh dorn mbuo nyei fun-faqv lo, ndiev maengx wuov. Siangx saah wuonh jueiv haac, mbaeqc dapv daaih buonv zinh daaih daaih, wuonh mbuo yietc liuz, buov cai i mienh yietc liuz, maaih wuonh houc zinh yietc liuz, buov baac buonv zinh daaih daaih. Mv zeiz lorh nzengc naaic, yietc dauh yietc dauh nyei naaiv. Naaic liemh daaih fu'jueiv nyei nyatv nzengc aqv. Duqv dorh nyaanh ziouc bueix mueic njormh, bueix mueic nyei orn lorqc naaiv mingh aengx gauh hlo gauh hlang. Ndiev fun nyei orqc, mv baac se yie mbuo nor nziex gorngv daaih mv doix, mbuo mv dungx jatv oc. Yie heuc nyei miangc wuov Saan Hin wuov cen diuh nzung buang nyei naaiv diex. Nyei Saan Hin miangc, mv zeiz nyei Saan Hin, nyei Saan Hin nyei sieqv dorn naaic nyei miangc. Yie gorngv nyei Saan Hin miangc. Ih wuov taux daaih naaiv nyei ceix miangh yaac mv gorngv mbuox daaih lauh, mbuo mv hiuv duqv ndau nyei gorngv fiev i ziex diuh nzung bun ninh bangc nyei la'guaih gorngv daaih hnangv aqv. Benx norngc aqv se yietc zungv muoz-doic yietc zungv cien-ceqv haaix dauh dorh mingh caux jienv norngc gorngv benx norngc deix mbuo tov yietc zungv tengx jienv dorh mingh guangc oc. Cen aac, gaengh zaangv weic fienx caux naaic, bitv zaangc nyei kuaax naaiv goiv juangc doic oc, juangc oc. Cing jien maanc luangc naaiv, nyanc naaiv luangc yaac nyei hanc oc. Zingh huaanc zeiv guaax naaiv liouh fiem leiz oc, yuangc oc. Cen oc, cen naaiv, jiem mienh weic kuv ziuh naaiv, nzoih yiem nyei hei lorqc, yiem weic nauc naaiv, sin nyei dauh oc, zeiz lorqc. Yie mingh faam baeqc naaiv, luoqc ziepc mienh oc, cing lorqc maaih jiem mienh lorqc kuv ziuh oc, zeiz lorqc. Cen oc, cen naaiv, binc zeiv naaiv, nyanc naaiv sin nyanc nyei, nyanc lorqc, yuoqc naaiv zoih cien ceix lorqc, tengx heuc oc, wuonh lorqc. Mbuangz ginv weic naaiv, nyanc naaiv tin-fingx nyei ziuh lorqc, cien lorqc zeiz betv naanc lorqc, suiv tuix oc, heuc lorqc. Cen oc, cen naaiv, buangh ginv weic naaiv, nyanc naaiv dangh saeng nyei siouc lorqc, mouz naaiv zeiz, mouz naaiv lorqc, kuv jiex naaiv oc, youh lorqc. Sienx zaangc weic mouz zeiz naaiv, fiem orn nyei lorqc lorqc, daaih naaiv jaax naamh nyouz kuv baengc oc. Tov zuiz yie haiz longx hnyouv gorx, muoz-doic haaix dauh yaac daaih tengx jienv yie mbenc yaac mv haih maaih haaix nyungc daaih zuiz mbuo en zingh mv baac wuov mbuo daaih tengx liuz yie yaac laengz zingh gorx mbuo, nduov mv mangc faix yie se nyei ong yaac nduov butv gorx baengc duqv naaiv. Hietc hnyangx lengh ndiev yie tov mbuo muoz-doic tengx yie heuc diuh suiv nduov nyei, diuh suiv nduov heuc norm wuonh nduov bun deix hauh guaang ninh norm mbuo yaac se muoz-doic zungv mv mangc faix se daaih tengx yie yaac gengh laengz zingh mbuo camv gorx mv baac mv haih maaih haaix nyungc daaih zuiz mbuo dingh en oc, yie mv haih la'kuqv nduov se jangx jienv mbuo muoz-doic se daaih mv guangc yie mbuo se daaih nduov nyei daaih hoc yie mbuo nyei naaic se daaih laengz zingh camv oc, zungv muoz-doic mbuo. Gorngv naaiv ndongc naaic daaih gorngv naaiv gengh haic loh. Gorngv duqv ndongc naaic gengh haic loh. Mienh muoz, naaiv yie mbuo samx dauh nyei oc, yie ndiev daaih. Ndau daaih houc naaiv yie dauh bungx youv cengx ninh, ih hnoi bun ninh jiex liuz, bun ninh maiv zeiz maiv naanc mienh muoz. Liuz aqv, huinv bung, ga'sie hnoi. Mbuo camv nyei oc. Maaih deix se mv gaengh maaih muoc, muoc taux taux nzengc nyei, deix ih zuqc o nduov nzunc. Mienh muoz, jangx nzangc aengx gorngv nangc nzoih, mv zuqc yie aengx daaih gauh nzoih dien naaiv. Yie mbuo camv nyei oc, ih hnoi. Maaih deix muoc mv gaengh gaux lorqc aqv. Ih hnoi daaih o nduov camv deix, camv nyei oc naaiv. Nor hoc yaac nyutc yaac mv jorm ndongc haaix, jiex jaax horpc cuotv naaiv ga'nyiec cengx nyei biauv hlen naaiv. Ih hnoi cengx mbuo deix mbuo ndau ndongx jienv muoc baeqc dauh naaiv oc. Naaiv nyei kuv puix youv. Wuov zanc zinh kamv sunx maiv nyaanh maaiz heh ndiev mbaan, ninh ziouc bun ninh heh yiem ndiev mbaan yietc liuz maiv la'kuqv. Ninh yietc dauh nyei kuv puix youv mienh muoz. Ninh yaac nduov wuov maiv faix heuc taux yie mbuo Tin-Hungh lingh singx zungv doic daaih tengx doic ih hnoi nyei naaiv. Naaiv nor oc. Mbuo baac maaih camv dauh nyei, mienh muoz, ih hnoi maaih 24 dauh. 24 oc, zeiz lorqc, 24. Camv, 24 dauh.